ena anatiuza kuti ayi nyumba zija president analengeza musona kuti nyumba za apolisi 18 zamangidwa kuno kumalaka zatha. Ndiye amafuna ati ationetse kuti nyumba zija zili pati, ndiye mungathe kuona ationetsa kuti nyumbazo ndizi zili pa foundation. Ndiye kuti a president amanama samanena zoona kunena kuti kunoko kumalaka kwamangidwa nyumba 18 za polisi chifukwa nyumbazo kulibe angwemba kumene ma foundation. A contractor ndawali apawa komanso mungathe kuona nyumbazo ndi zimene zonse zili pa foundation, ogwira ntchito ndi awa. Ndi a president akalengeza kuti nyumba 18 zatha ndi bodza la nkhunkhuni zadzauza Malawi zoona. Ndiye namatuza ndiye musangodutsa pano muzione nyumba zimene a president amati zathazo ndi mafuna tizione nyumba zangambidwa kumene tizimalize ndife tikalambombe. Mina maoni kwa adindo akamayipeleka uthenga kwa Malawi mukhoza kuwauza zotani? Ifeyo tanena kale uthenga wathu taufotokoza kale ndi wautali. Adindo azinena zoona, bodza losathandiza losapindulitsa. Tikunamiza ndani? Tikunamiza anthu kuti dziko lachita bwino pamene tisanachite bwino. Sizoona president musona mwawo muja amayenera kunena za mavuto amene akukumana nawo anthu ndi mapolisezi, njira zimene tapange zothana ndi mavutowo. Ndi malamulo azinena zimenezi chanangothamangira mangonena bodza lokhala kugambira poyamba pasona pamwapeto mangonena bodza lokhalokha. Malamulo anene mavuto amene Amalawi akumana nawo ndi ndondomeko ndi njira zimene achite kuthana ndi mavutowo. Ndi akuthawa nkhani imeneyo akuyamba mangonena bodza lokhalokha. Si zabwino zimene achita president zijaya.